game pokoknya main lihat. Oh iya guys, yang saya dapat itu kayak ada karakternya apa itu yang mengamuk tuh ada sini tuh, kita bisa pakai ini. Saya dapat yang juga saya dapat, tapi pun yang saya dapat ini tapi pun ini saya dapat, ini juga saya dapat, ini juga pernah saya dapat di episode saya mau ini. Tunggu, karakternya ganti jadi pemalas. Nah, ini nih mobil yang bikin marah saya. Oh ya guys, sepeda motor itu helikopter. Sudah sepeda itu guys, helikopter. Helikopter. Tuh, tuh guys. Guys, ini juga yang pemalas ini dibakar. Pertamanya ini yang pemalas ini. Pemalas ini kena mobil toilet. Kalau dia bakar, dia bisa berubah jadi jam. Terus dia bisa menjadi Indomie. Oh guys, kalau saya berhenti lama-lama saya akan tertidur. Terus karena ini sudah jam berapa? Jam berapa, jadi kalian tinggal lihat jam. Kena timpang enggak tuh? Jatuh enggak tuh? Panas. Waduh, tampaknya tidak bisa. Jadi tunggu, ini belum enggak sih? Oh ya, tunggu, saya skip dulu guys. Mau tahu enggak, tadi saya langsung launching, langsung tembus langsung ke tempat sini. Oh my god, enggak tuh guys. Oh my god. Di sini. Oke, di sini. Tuh. Tuh. Tuh, puas tuh. Nah, puas. Sudah hancur. Hampir tuh.
You see that? Lihat pakai mata kalian. Guys, kita bisa juga. Weh, tunggu mobil. Seru banget, bagus ini bes. Bagus nih, injak terus bang. Oke. Berhasil ke entah kemana ini. Itu dia checkpoint. Wah. Masuk dulu. Ada yang jahat nih. Oh, banyak kempes dua-dua. Tiba-tiba kaget saya. Itu kok ada tanda tanah di bawah. Kok di situ ada duri? Oh, ini harus menggunakan loncat. Jahat nih.
Sedih lagi ya. Oke. Langsung kabur. Pas saya begini guys, anginnya tanpa muncul. Sangat tidak masuk akal. Oh. Kemenangan saya. Yeay. Akhirnya menang. Oh my god. Oh. Oh my god. Oh my god. Saya berhasil. Yes. Sekarang itu. Oke guys, mungkin nonton video yang cukup sampai sini. Jangan lupa untuk like, comment, dan subscribe. Bye.